让我们
面对，用高兴的心去面对。dengan hati yang gembira， 用高兴的心去面对。tapi kita tahu bahwa tidak semua orang bisa， 但是我们知道不是所有的人都可以这么做。ada kesulitan sedikit， ada kesengsaraan sedikit， maka sudah mengeluh。有一点痛苦，有一点伤心，就已经埋怨了。kita harus bergembira。bersuka cita， 我们要高兴喜乐 ，berbahagia， 快乐。sebab kita diperkenankan di dalam penderitaan ini bersama-sama dengan Kristus， 因为我们可以同神一起去感受这个苦。dan melalui ini kita bisa untuk dipermuliakan bersama-sama dia juga， 而且我们可以同他一起受荣耀。seperti burung merpati yang kadang-kadang diserang oleh topan。如鹰遇到暴风的时候，他就接着这个暴风去面对，去解决问题。就像魔法组被风吹的时候躲起来。神的旨意就是如此。当我们遇到任何困难的时候，不要绝望。tapi hendaknya kehambatan itu yang kita pergunakan untuk mengalami lebih lagi untuk di dalam hidup kita ini。好，让我们可以借着这个困难去感受到神对我们深深的祝福。karena kita dikaruniakan oleh Tuhan dengan segala kelas kuasa dan kekuatan。因为神已经赐我们力量。能力。berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah。虚心的人有福了。sebab mereka yang mempunyai kerajaan Allah。因为天国是他们的。dengan demikian Tuhan Yesus menyatakan。耶稣显明。yang artinya berbahagialah orang yang tahu bahwa ia tidak mempunyai hak sedikit pun。意思就是说，那些知道自己不配的神赏赐的人有福了。不要告诉人类。kebahagiaan ini harus disimpan。
这个幸福要自己收起来。 Mama dapat tiga malaikat ini. 所以这个三个天使。 Malaikat yang pertama mengatakan yang kita simpan di atas bukit. 第一个天使说，我们把这个幸福收藏在山上。 Supaya manusia itu mencarinya. 所以人们可以去自己寻找。 Malaikat yang kedua. 第二个天使。 Ayo kita simpan di dekat lautan. 我们把它收藏在海边。 Supaya manusia itu bisa mencarinya di lautan. 所以人们可以到海边去寻找。 Tapi malaikat yang ketiga katakan, jangan. 但是第三个的天使说不要。 Dia berbisik kepada kedua malaikat itu. 他轻轻地告诉了两个天使。 Mari kita simpan di dalam hati manusia. 我们收在每一个人的心里。 Sehingga dengan ini manusia sering untuk mencari kebahagiaan di atas bukit, di pergunungan. 所以人们就会常常到山上或者去海边去寻找幸福。 Ataupun di pantai-pantai. 或者去海边。 Tapi tidak juga mencari mendapatkannya. 但是还是没有得到。 Kebahagiaan itu ada di hati kita setiap orang. 那些幸福就在我们的心里。 Kita akan mendapatkannya jika engkau dekat dengan Tuhan selalu. 我们会得到这些幸福如果你 接近神。 Maka percayalah kepada Tuhan Yesus. 所以你们要相信神。 Dia akan memberikan kebahagiaan ini kepada kita. 他会把这些幸福都给我们。 Amin. Amin. Mari kita berdoa. 我们来祷告。 Tuhan Bapa kami yang di surga, kami mengucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu. 天父上帝，我们感谢你。 Atas firman Tuhan yang telah kami dengarkan pada hari ini. 感谢你。